Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta. Sadari on pakeonta model ibadah ai ma model A. Topikni buei pagori tapi sada angkula. Paima ipungkah kebaktian ase handphone i-silent. Hita sonari masuk untuk saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 412 ayat 1 das hu ayat 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dompakkon hanima ma ahu, ase ipaluah hanima ale ujung ni tanoh on, ai ahu do Naibata, seng dong na legan be. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja ni kuria in, mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu, halani dob ma ipatalar janah ipajonam Ham hata-Mu i tongah-tongah nami, gabe marianan hanami ibagas haliaron. Dompakkon Ham ma bohi-Mu in hubanami, ase pansing janah lambin totap haporsayaon nami, anjaha ondos hanami hu haluahon ampa hagoluhan na so dokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria, mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 306, ayat 1 das hu ayat 3. Huhamegakhon do in tongtong, Jesus Tuhanku, dope hutongon. Ahu parsimada tinobus-Mu, na pinabayu ni Tonduy in. Marpinga-pinga mandoding ahu, mamuji Jesus parholong in. Marpinga-pinga mandoding ahu, mamuji Jesus parholong in. Ondos ganupan na dear in, pasu-pasuni na manggoki ahu, songon doding ni malekat in, holong mamita rap pakon ahu. Marpinga-pinga mandoding ahu, mamuji Jesus parholong in. Marpinga-pinga mandoding ahu, mamuji Jesus parholong in. Sai huondoskon ma diringkon, ibagas Tuhan sonang uhurhon, mangalo-alo paroni in, gok paima holongni do goluhkin. Marpinga-pinga mandoding ahu, mamuji Jesus parholong in. Marpinga-pinga mandoding ahu, mamuji Jesus parholong in. Tangihon hita ma ganti ni titah na 10 in. Ai ma na tarsurat bani Roma 12 ayat 1 das hubani ayat 2. Ai pe hupaingat ma nasiam, sanina, marhitei idop ni uhur ni Naibata. Ondoskon nasiam ma angkula nasiam, gabe galangan na manggoluh, na susi anjaha na hinarosuhkon ni Naibata. In ma parsombahan nasiam na maruhur. Anjaha ulang ma sarupa nasiam pakon dunia on, tapi mubah ma marhitei habayuon ni uhur, ase boi nasiam manimbangi atap aha do rosuh ni uhur ni Naibata, ai ma na madear, harosuh ampa na gokkon dear. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titah-Mu ai. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 236 ayat 1 das hu ayat 3. Seng na tarhatahon haholongan ni uhur ni Tuhanta bai pardosa i. Pusok do uhurni bani jolma i, na so ra unduk bani hata ni. Solpa goluhan ni ganup jolma i, solpa sonangon ni ge parjahat i. Asal itangihon haganupan i, hata hagoluhan binoan i. Jesus domma borsa dosa haganup, domma igalari utang in ganup. Domma pala matei Tuhan Jesus i, paluahkon hita humbani dosa i. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami ase manghamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubanami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu, janah iajamkon hanami do gogoh, pikiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pahangapnami martamba sinadongan, gabe ipindahi hanami parhitean na so tiba dalanni. Lang homa ipake hanami panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangindahi Ham halani mamparayakkon arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Artuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Tompa Ham ma uhur na bayu marhitei Tonduymu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas Kristus Jesus Sipaluah in, sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, Bagabaga pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisih salahmu songon anjaha songon ombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na manobus ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma huria, mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya, nomor 394 ayat 1 das hu ayat 3. Sai pasada Ham ma Tuhan, haganupan kuria-Mu, ase tong ilamu bani holong-Mu. Janah simbanihon ma aturan-Mu. Seng dong gogonami Tuhan, na galek do haganupan. Togu Ham hanami bani goluh on. Ase ulang langkahnami on. Pitah kuasa-Mu do Tuhan, batar-batar na minuan, gabe pangancaman panungkunan roh. Gogoh lamban lawan dosa haganup. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Parambilan 4 ayat 9 das hubani ayat 12. Parambilan 4 ayat 9 das hubani ayat 12. Sonon ma hata ni Naibata. Dearan do halak humbani na sendirian, ai dapotan upah na madear do sidea bani halojaonni. Ai anggo targompang sidea, boi do sidea marsiurupan, tapi seda do halak na sendirian. Ai anggo targompang ia, seng dong na manogusi. Sonai homa anggo rap modom dua halak, jadi marsipamalasan ma sidea. Tapi anggo sahalak, sonaha ma boi malas ia? Age pe tartalihon sahalak sada halak na sendirian, Tapi dua halak martahan do i lobeini, anjaha tali na tinolu seng urah rotap. Dearan do sada parana na miskin, tapi na maruhur, humbani sada raja na matua, tapi na oto, anjaha na so ra palumbahon. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagashonsi. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 327 ayat 1 pakon 2. Marpangunsandeian bani Tuhan i, puji sai pasangap ma goran-Ni i. Monang halani hata ni Tuhan i, mangalapkon parpadanan i. Sai mangalap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangalap ma hita bai partobuson-Ni i. Dame do ganupan bani jolma i, asal ma porsaya bani Tuhan i. Ai sirsir do hasonangan na totap, domu bani padan in tongon. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobuson-Ni i. Riap hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sisada in, in do Tuhanta, na tinibukkon si Maria, sanggah na pe hariaban, marhitei Tonduy Na Mapansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Na Pansing, bani kuria parsada na mapansing in, parsaoran na sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na so dokah ni dokahni. Amen. Hundul, mandoding ma hita. Paima hita mandoding, sonari masuk ma hita hubani pelantikan guru sekolah minggu. Hita haganupan kuria na hinaholongan, sonai age na manaksihon marhitei Zoom. Sonari iadongkon hita ma pelantikan pengurus seksi sekolah minggu GKPS Harapan Indah, masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Ase iontang hanami ma nasiam na sihol ilantik ase maju hu lobei on. Doding ma hita. Bani Haleluya nomor 141 ayat 1 pakon Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata nami, panondang ampa simada hasintongan. Ham do na manotapkon juak-juakmu marhorja bani bagei ni horja pangidangion i kuriamu. Togu-togu janah bobei Ham ma hasoman nami on, na jongjong nuan i lobeimu pakon kuriamu, na dob tarpilih gabe pengurus seksi sekolah minggu GKPS Harapan Indah, masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Bere Ham ma hauhuron na humbani Tonduy Napansing hubani sidea, laho mangkobashon horjamu i tongah-tongah ni kuria GKPS. Balosi Ham ma tonggo nami on, ibagas Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Nasiam hasoman sahaporsayaon, dalam rangka mandalankon pakon meningkatkon tugas pandiloon ampa suruhan gereja, ibentuk GKPS do persekutuan kategorial na igoran seksi-seksi. Marhite seksi iarapkon do boi lobih khusus ipikirhon dalan laho pamajuhon pagori ni kuria GKPS. Ase lambin matoras ibagas goluh partonduyon, sonai age pargoluhon siganup ari, romban hubani hata ni Naibata. Ase boi lobih torsa pardalanan ni horja in, itotapkon do na gabe pengurus seksi lingkup jemaat. Janah iaturhon do homa masa pelayanan ni pengurus seksi-seksi GKPS. Dong hujai, jongjong do nuan ijon sidea na dob terpilih gabe pengurus seksi Sekolah Minggu GKPS Harapan Indah, masa pelayanan 2025 das hubani 2030, laho manjalo tugas, wewenang pakon tanggung jawab domu hubani peraturan ni GKPS pasal ai. Nasiam na dob terpilih gabe pengurus seksi Sekolah Minggu GKPS Harapan Indah, masa pelayanan 2025-2030. Naibata do na mamilih anjaha manotapkon nasiam gabe juak-juakni, laho mangidangi i tongah-tongah ni kuriani. Halani ai, homa bani pelaksanaan ni horja nasiam, hubani pimpinan majelis jemaat do nasiam martanggung jawab tiba rapat pengurus seksi sekolah. Janah sasora ma nasiam mandalankon horja na niondoskon bani sadari on. Siusahahonon nasiam do dalan panogu-noguon bani pagori ni kuria na iondoskon hubani nasiam. Ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhanta Jesus Kristus. Janah ase lambin tarida goluh hakristenon bani pargoluhan ni sidea na gabe hasaksion na manggoluh i tanoh on. Gabe sitiruon ma nasiam bani horja na niondoskon hubani nasiam. Halani ai, parlahohon nasiam ma na talup, songon sahalak pambobai na tongtong marparguruan hubani Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus ma nasiam mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam be. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 503 ayat 2. Ase hubani sekretaris jemaat mambasahon SK ni sidea. Surat keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah nomor 06 garis miring huruf SK garis miring A strip 1.3 strip 7 Romawi strip garis miring 1 Romawi 2025 tentang pengangkatan pengurus seksi sekolah minggu Jemaat GKPS Harapan Indah. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah menimbang: 1. Tata Gereja GKPS, 2. Tata Laksana GKPS pasal 137, 3. Bahwa telah selesainya masa kerja kepengurusan seksi sekolah minggu Jemaat GKPS Harapan Indah, masa pelayanan tahun 2020 sampai dengan 2025. Mengingat keputusan pimpinan Sinode GKPS nomor 411 garis miring SK strip 1 strip PS garis miring 2024 tentang petunjuk pelaksanaan Juklak periodisasi di GKPS masa pelayanan tahun 2025 sampai dengan 2030. Memperhatikan hasil rapat pengurus seksi sekolah minggu dengan pimpinan majelis jemaat. 2. Hasil koordinasi pimpinan majelis jemaat dengan anggota majelis jemaat GKPS Harapan Indah tanggal 15 Januari 2025 dan tanggal 22 Januari 2025 tentang pengangkatan pengurus seksi sekolah minggu Jemaat GKPS Harapan Indah untuk periode 2025 sampai dengan 2030 yang dilaksanakan pada tanggal 26 Januari 2025. Memutuskan, menetapkan. Pertama, mengangkat nama-nama sebagai berikut sebagai pengurus seksi inang, ralat, mengangkat nama-nama sebagai berikut sebagai seksi sekolah minggu periode tahun 2025 sampai dengan 2030. Pertama, ketua Inang Elserida Sipayung. Kedua, wakil ketua Inang Lydia Ulina Sipayung. Ketiga, sekretaris Inang Iren Maranata Togatorop. Keempat, wakil sekretaris Inang Kiki Nelpa Guslinar Simarmata. Kelima, bendahara Inang Marenni Simarmata. Kedua, masa tugas pengurus seksi inang berlaku, maaf, masa tugas pengurus seksi sekolah minggu berlaku sampai dengan tanggal 26 Januari 2030. Ketiga, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan oleh pimpinan Majelis Jemaat Harapan Indah. Ditetapkan di Harapan Indah Bekasi pada tanggal 26 Januari 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Harapan Indah, Sintua Ricardo Purba, Ketua Jemaat, Sintua Hamonangan Purba, Sekretaris Jemaat. Hubani nasiam, sihol lantikan ma nasiam i lobei-lobei ni Tuhan, sonai age i lobei-lobei ni kuria ni Tuhanta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sadari on minggu na patoluhon dob Epipanias, tanggal 26 Januari 2025. Na lantik ma nasiam gabe pengurus seksi sekolah minggu GKPS Harapan Indah, masa pelayanan 2025-2030. Tuhan Naibata ma na mangkasomani nasiam, ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in bahen hasangapon ni goranni. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ibagas goran ni Jesus, Raja ni kuria in, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu halani idop ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu kuriaMu marhitei horja ni juak-juakMu. Ididah Ham do sidea on nuan na jongjong ijon na dob ipabangkit kuriaMu gabe pengurus seksi sekolah minggu GKPS Harapan Indah masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawabni be. Halani ai tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur janah lambin margogoh sidea mangkorjahon horja na dob ondos hubani sidea. Boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasuMu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuriaMu, pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap janah marmulia goranMu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggonami on ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ase mandompakkon kuria ma nasiam. Hita haganupan, nasiam hasoman saporsayaon ni kuria on. On ma sidea pengurus seksi sekolah minggu kurianta GKPS Harapan Indah, masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Urupi janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangionni marhitei tonggo ampa pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horjani ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan marhitei pangidangion ni sidea. Sonari na ondoskon ma SK hubani sidea. Sonari tangar hita persembahan pujian dari PMJ. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 309, ayat 1 das hu ayat 3. Sonari tangar hita ma tingting hurianta. Shalom buat kita semua, jemaat GKPS Harapan Indah. Ya, selamat beribadah dan bersekutu di tempat ini. Bapa Inang maupun na maposo, berikut kita dengarkan warta jemaat untuk minggu ini. Pertama, mengenai kegiatan jemaat GKPS Harapan Indah dalam seminggu ini. Sehubungan hari ini 26 Januari 2025, setelah ibadah Minggu akan dilaksanakan sidang jemaat. Maka untuk pemberian materi kelas sidi akan dilaksanakan nanti malam via Zoom pada pukul 19 yang dilayani oleh Bapak Porhanger Sintua Ricardo Purba. Kemudian bona taon sekolah minggu GKPS se-Distrik 7 akan dilaksanakan pada hari Rabu 29 Januari 2025 pukul 15 bertempat di GKPS Cempaka Putih. Kemudian untuk PA Inang sudah kita mulai hari Rabu nanti, yaitu pukul 6 sore atau 18. Petugas untuk Rabu nanti yaitu pembicara Bapak Pendeta Raja Sinaga, moderator Inang Rohmasari Purba, untuk doa syafaat Inang Epi Turnip, dan buat Inang untuk mempersiapkan hari Rabu-Rabu berikutnya bisa dilihat jadwal 4 minggu ke depan. Jadi supaya persiapan. Kemudian untuk sermon Majelis GKPS Harapan Indah akan dilaksanakan pada hari Rabu setelah PA Inang, yaitu pukul 19.30. Sebagai tuan rumah Bapak Sintua Erwin Sinaga. Kemudian untuk persiapan acara tardidi atau baptis terdiri dari empat anak, tiga keluarga, yaitu satu anak keluarga Bapak Doni Sijabat, Inang Boru Aritonang. Kemudian anak keluarga Bapak Arion Saragi dan Inang Boru Sitopu, dan dua orang anak sekaligus dari keluarga Bapak Berantas Hutauruk, Inang Riris Boru Damanik. Kita akan laksanakan pada Minggu 16 Februari 2025. Barangkali dari keluarga kita masih ada yang mau bergabung, silakan daftar kepada PMJ. Kemudian untuk kalender periodisasi tahun 2025 dapat kita lihat di jadwal bahwa nanti kita sidang jemaat, kemudian minggu depan kita sidang majelis untuk pemilihan PMJ. Dan minggu berikutnya tanggal 9 akan diadakan pelantikan PMJ yang baru periode 2025 sampai dengan 2030. Dan pelaksana acara ini adalah pengurus Resort Cempaka Putih. Kemudian selamat ulang tahun buat anggota jemaat yang berulang tahun seminggu ini. Pertama, Inang Rosdiana Boru Turnip, yaitu tanggal 21 Januari. Kemudian Inang Erni Armidi Sitorus, yaitu Inang Bapak Joro ya, Bapak Joro. Tanggal 23 Januari. Kemudian Bapak Efran Maruli Tua Damanik, tanggal 24 Januari. Dan kemudian kita ucapkan selamat ulang tahun dalam ulang tahun perkawinan untuk keluarga Bapak Daniel Hartanto dan Inang Delva Selviana, ulang tahun yang ke-8 tahun, jatuh pada tanggal 21 Januari. Kemudian ulang tahun perkawinan keluarga Bapak Raja Leo Walman Girsang, Inang Alen Saida Boru Saragi, pada tanggal 26 Januari, tepat pada hari ini, ulang perkawinan yang ke-3 tahun. Buat Bapak Inang maupun jemaat yang barangkali datanya belum lengkap masuk ke PMJ, ya, kebetulan ulang tahun, kami ucapkan selamat ulang tahun dan juga selamat ulang tahun perkawinan. Kiranya Tuhan tetap memberkati kita semua. Kemudian kita ke laporan keuangan. Untuk laporan keuangan 26 Januari ini bisa kita lihat dari keuangan jemaat, subtotal pemasukan seminggu yaitu Rp7.888.000. Subtotal pengeluaran seminggu 4.963.500 rupiah. Total pemasukan minggu yaitu 2.924.500 rupiah. Saldo awal minggu sebelumnya 5.725.234 rupiah. Saldo akhir minggu 8.649.734 rupiah. Pengeluaran yaitu sinode dan resort sebesar 6.782.000 rupiah. Sehingga perkiraan saldo untuk akhir bulan ini uang kita 1.867.734 rupiah. Kemudian untuk keuangan panitia pembangunan 26 Januari 2025. Total pemasukan minggu 4.962.000 rupiah. Total pengeluaran minggu yaitu 50.000 rupiah. Kemudian saldo minggu sebelumnya 31.410.716 rupiah. Saldo akhir 36.322.716 rupiah. Sisa pinjaman gereja kita 510 juta rupiah. Dan untuk janji iman yang kita kumpulkan pada bulan, mulai bulan Februari 2024 kemarin sampai akhir ini telah terealisasi sebesar 83,4%, sehingga masih ada 16,6%. Mudah-mudahan di Februari nanti, ya, tepat 1 tahun kita bisa dapat menyelesaikan. Dan untuk perincian keuangan ini kita bisa lihat di lembaran warta jemaat dan kemudian di WA Jemaat Harapan Indah. Apabila ada hal-hal yang barangkali ada selisih penulisan atau salah penulisan, bisa langsung menghubungi bendahara atau PMJ jemaat. Dan uang yang masuk pada minggu pagi ini, persembahan bulanan dari Bapak Lustar Damanik, keluarga Lustar Damanik, Inang Boru Situmorang, untuk Januari 100.000. Keluarga Bapak Edi Tondeng untuk Januari 100.000. Untuk Bapak Periama Damanik untuk Desember atau November Desember 2024 200.000 rupiah. Dan dari keluarga Bapak Raja Leo Girsang, Raja Leo Girsang 100.000 rupiah. Untuk janji iman, yaitu kas pembangunan, yang pertama dari keluarga Bapak Edi Tondang Boru Simarmata sebesar 250.000 rupiah. Keluarga Bapak Situ Hamonangan, cicilan janji iman 1 juta rupiah. Dan cicilan janji iman dari keluarga Bapak Raja Leo Girsang sebesar 400.000 rupiah. Galangan akhir tahun dari keluarga Bapak Situa Ramanson Purba sebesar 150.000 rupiah. Yang terakhir, kita lihat petugas untuk ibadah minggu depan, 2 Februari 2025. Ambilan Bapak Pendeta Raja Sinaga, Paragenda Inang Samas Romaida Simanjuntak, Pamboban Doding Inang Samas Priska Hutagalung, Pambasa Tingting Bapak Situa Daitin Simaringga, Panggalang 1 2 Bapak Samas Janerson Damanik, Inang Samas Jelita Purba, Pemerhati Inang Situa Rosliati Parapat. Kemudian untuk model ibadah, yaitu model C, bahasa Indonesia, seperti biasa minggu pertama setiap bulan bahasa Indonesia. Untuk kesaksian pujian, yaitu dari pengurus sektor dan BDS. Mohon dipersiapkan lagunya sesuai dengan tema minggu. Kemudian untuk multimedia, Valdo, Hendrik, dan Arion. Untuk sekolah minggu, petugasnya adalah guru sekolah minggu. Demikian warta jemaat minggu ini. Mari kita satukan hati kita, kita berdoa. Bapa kami yang bertakhta di kerajaan surga, Engkau melihat, Tuhan, persekutuan kami GKPS Harapan Indah. Demikian kami telah melakukan puji-pujian dan juga untuk kondisi gereja kami. Sebagian telah memberikan berkat, sebagian berkatnya untuk pembangunan gereja kami ini, Tuhan. Engkau melihat masih banyak rencana-rencana dan tanggung jawab kami terhadap gereja ini, Tuhan. Kiranya Engkau berkati setiap keluarga supaya keinginan, kerinduan untuk memberikan berkat terhadap gereja kami ini dapat terpenuhi, Tuhan. Demikian juga rencana-rencana kegiatan, Tuhan, khususnya untuk periodisasi, Engkau tunjukkan, Tuhan, siapa sebenarnya yang benar-benar sesuai dengan hati Tuhan yang terpilih sebagai pimpinan majelis jemaat. Demikian juga, Tuhan, setiap jemaat yang tercatat di GKPS Harapan Indah kiranya memiliki keinginan yang bersama untuk kemajuan gereja GKPS Harapan Indah ini, sehingga saling menopang, Tuhan, dari bermacam-macam kemampuan maupun talenta yang diberikan kepada pribadi lepas pribadi anggota jemaat ini, kiranya bersatu, Tuhan, untuk memuliakan nama Tuhan. Apabila, Tuhan, masih ada jemaat kami yang sangat rindu untuk membagikan berkat, namun untuk saat ini Engkau masih memberikan berkat yang terbatas, kiranya pada hari ini, Tuhan, Engkau bukakan, Tuhan, pundi-pundi berkat karunia supaya setiap keluarga kami dapat menerima berkat yang berlimpah dan membagikan berkat juga terhadap gereja kami ini, Tuhan. Demikian juga, Tuhan, segala permintaan-permintaan dari masing-masing hati ke hati kami, Tuhan, kiranya semua itu adalah untuk kemuliaan Tuhan. Inilah doa kami yang kami panjatkan melalui Anak-Mu Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Mandoding ma hita. Paima itangar hita ambilan, puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya, nomor 446, ayat 1 pakon 2. Sisada aku lado hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon. Na songgu bayak dos do ibani Tuhan, seng dong ilia isadihon gontong. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on na jojor. Jolo ma Jesus ulang hampandung, ase tabun marbuah na ramos. Tanda ni sisada aku lado hita, na marpangarapan bani goluh in. Nai do bani horja rap marsiurupan, ulang dong na marsidalian ijin. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on na jojor. Jolo ma Jesus ulang hampandung, ase tabun marbuah na ramos. Idop ni uhur pakon holong ni Naibata, na manguasai uhur pakon pingkiranta, ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Amen. Hata ni Tuhan hubanta ibagas minggu on, ibuat humbani 1 Korintus 12, 1 Korintus 12 ayat 12 das hubani 20. Ase basa hita responsoria, bapa dalahi, haganup dalahi, ai ma imulai ayat 12, baru ayat berikut ni haganup daboru, sonai ma bergantian. 1 Korintus 12 ayat 20, ayat 12 das hubani 20, sada dua ia. Ai sonon do anjaha marpagori buei, tapi haganup pagorini in, age pe buei in, sada badan do in, sonai do age Kristus. Ai badan in pe seng sada, tapi buei do. Anjaha porini ihatahon pinggol, halani seng mata ahu, seng masuk ahu bani badan, mintor lang ma masuk badan ai halani ahu? Tapi iatur Naibata do pagori in, ganup bani iananni bei bani badan, domu hubani rosuh ni uhurni. Ase gabe pe buei pagori, sada do badan. Ya, ibasa hanami ibagas bahasa Indonesia, ase na lang mangarusi bahasa Simalungun, boi homa iboto tene. 1 Korintus 12 ayat 12 sampai 20. Demikian firman Tuhan. Karena sama seperti tubuh itu satu dan anggota-anggotanya banyak, dan segala anggota itu sekalipun banyak merupakan satu tubuh, demikian pula Kristus. Sebab dalam satu roh kita semua, baik orang Yahudi maupun orang Yunani, baik budak maupun orang merdeka, telah dibaptis menjadi satu tubuh, dan kita semua diberi minum dari satu roh. Karena tubuh juga tidak terdiri dari satu anggota, tetapi atas banyak anggota. Andai kata kaki berkata, "Karena aku bukan tangan, aku tidak termasuk tubuh." Jadi, benarkah ia tidak termasuk tubuh? Dan andai kata telinga berkata, "Karena aku bukan mata, aku tidak termasuk tubuh." Jadi, benarkah ia tidak termasuk tubuh? Andai kata tubuh seluruhnya adalah mata, di manakah pendengaran? Andai kata seluruhnya adalah telinga, di manakah penciuman? Tetapi Allah telah memberikan kepada anggota masing-masing secara khusus suatu tempat pada tubuh seperti yang dikehendakinya. Andai kata semuanya adalah satu anggota, di manakah tubuh? Memang ada banyak anggota, tetapi hanya satu tubuh. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan dan melaksanakannya. Amin. Jadi sonari torih hita lobei kiri kananta tersenyum. Baen hita senyumta na manis hubani hasomanta. Ai do. Malas uhur. Ya, terima kasih hubanta haganupan, terima kasih kepada Tuhan. Tentu kita bisa katakan kita semua satu persepsi senang mendengar lagu. Adong ijon na lang marosuh manangar lagu? Kan lang adong kan? Nah, tapi boi do ibayangkon nasiam, anggo porini lagu ai do haganupan, soda do tangaron. Do haganupan, marhitei diatei tupa ma bani Tuhan in. Soda do tangaron, lang kan, maningon adong do re-ni, maningon adong do mi-ni. Kan kira-kira sonai do anggo ihatahon not bani sada-sada lagu. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, tontu sonai ma surat ni Rasul Paulus on hubani kota Korintus. Anggo idah hita secara geografis ge, kota Korintus itu adalah kota yang strategis, kota perdagangan. Jadi di kota itu bermacam-macam. Songon hita on ma, adong na Munte, adong na Purba, adong Saragi, bermacam-macam ma. Kira-kira sonai ma bani panorang ai i kota Korintus. Janah Paulus ijai 2 tahun dokahni mangidai kota Korintus. Jadi sanggah mardalan ma ia hu Epesus, tartangarni ma barita kuria na i Korintus. Buei ma hape pergumulan ni anggota jemaat kuria Korintus. Halani aha? Halani ijai bahat ma, lang pe hita bangsa Jahudi be, Yunani pakon suku na legan ma bahat ijai. Muncul ma ijai perselisihan-perselisihan. Ai ma na terjadi pada saat itu di kota Korintus, sehingga Paulus mendengar berita itu. Lah, kalau ini terjadi terus, ini potensi untuk memecah jemaat yang sudah bagus di kota Korintus. Lalu Rasul Paulus pun manulis surat, ai ma surat na parlobei 1 Korintus on, hu jemaat Korintus. Ase haganup hape sada pasu-pasu halani Rasul Paulus ai ma na itudu Naibata padaskon hata ni Tuhan. Irohi, isogopi Tonduy Napansing ma ia, ibaen ma sada perumpamaan. Kan? Bahwa ihatahon hubani Korintus, nasiam jemaat Korintus, nasiam haganupan na porsaya hubani Korintus, sada tubuh do nasiam. Itulah surat Rasul Paulus kepada Korintus supaya jemaat itu mau saling berbagi kasih, mau saling menyatakan bahwa persekutuan sesama jemaat di situ, itulah yang dikehendaki Tuhan. Ai ma surat ni Rasul Paulus hubani Korintus bani panorang ai. Jadi anggo ibayakon hita songon hita, bayakon hita, hita sada tubuh, bayakon nasiam ma anggo tangan ma haganup. Tubuh on, tangan ma mata on, tangan ma baba, tangan ma pinggol, kan bahat ma tangan on. Sonai ma bentukta porini baen Tuhan. Marosuh do hita. Kan repot ma, kan lang adong be na mardalan, lang adong be na mangkatai, lang adong be na manangar. Pokokna martinju ma ijai, halani bahat tangan. Otik-otik lang sosok martinju, kan kira-kira sonai. Ai ma sada kesaksian yang dibuat Rasul Paulus kepada jemaat bahwa jemaat yang dikasihi Tuhan harus yakin, walaupun pergumulan luar biasa di tengah-tengah jemaat Korintus. Rasul Paulus mengatakan, nasiam sada tubuh do ibagas Tuhan in. Ai ma surat ni Rasul Paulus hubani kota Korintus. Tontu anggo ibuat hita hubani kurianta bani panorang on. Sonaha do hita mangidah kurianta on? Boi do tarbayang nasiam anggo hita haganup porhanger? Hita ma haganup i kuria porhanger. Sama Sasriani pe porhanger, Sintua Peridonna pe porhanger, sama Jarisden pe porhanger. Porhanger hita haganup. Sonaha do, mardalan do kuria on? Ai ma. Jadi ai do homa na ipaingat Rasul Paulus hubani kuria on, songon tangga nada nongkan ai. Anggo re ia, re ma ihorjahon, kan ai do, ulang ihatai do. Anggo sol do nadani, ulang ihatai mi. Kalau notnya, kalau dia berperan sebagai sol, jangan pernah berbicara do. Kalau dia membaca not si, jangan bicara la. Kira-kira itulah yang dikatakan Rasul Paulus. Anggo sonai ma hua gatni. Kan kalau begitulah kita semua di jemaat ini, semua berlomba-lomba mengkritik PMJ, semua berlomba-lomba mangkata-katai hasomanni. Anggo sonai ma, aha do na terjadi? Martumbuk ma hita gereja on. Setiap hari Minggu ipasang ma ring i gereja on. Ise do na parlobei main ibagas ring. Kan kira-kira sonai ma hita on. Pokokna roh hu gereja on lang adong senyum. Pokokna huhajar ma tongkin nari be, huhajar ma sintua ai. Pokokna ada kesempatan ai ma, huhajar ma. Ai ma na idah Rasul Paulus bani kota Korintus berpotensi memecah jemaat. Berpotensi menghancurkan persekutuan di jemaat Korintus. Berpotensi lang be marpangarapan bani Tuhan. Tapi ise ahu? Ahu sonari gubernur. Anggo huhatahon haganupan aha. Ro ijan, ya ahu, lang adong duitku da, aha boi hubaen. Anggo sonai soso ma ahu. Ro na legan, ahu pandoding do ahu da, tapi anggo mandoding ahu holi, terkenal ahu nini, ah, hupasip ma ijon nini. Ingat, ambilan kita awal memasuki awal tahun 2025, ada tiga perumpamaan. Satu dikasih lima koin, satu dikasih dua koin, satu dikasih satu koin. Jangan pernah membatasi karunia anugerah Tuhan yang sudah ada diberikan pada kita. Anggo boi do ham mandoding, mandoding ham. Adong kantoria. Anggo sihol marlajar hata ni Naibata nasiam, ro bani PA inang, PA bapa. Ulang sihol mangkatai hata ni Tuhan, i dobean nasiam margosip-gosip, kan ai do. Ai ma na lang iharosuhkon Naibata. Janah ai ma na ipadas Rasul Paulus termasuk hubanta minggu on. Ase hita haganupan tontu bage do karunia na iondoskon hubanta. Bage do pasu-pasu na ondos hubanta, tapi ulang songon koin na sada nongkan ai, isimpan, itanom i toruh ni tano. Dapot panorangni, itagih Naibata, aha na dob ibaen ho. Jadi luar biasa surat Rasul Paulus na das hubanta bani sogot ni ari on. Luar biasa firman Tuhan yang sampai kepada kita pada siang hari ini. Au malas do uhurhu anggo latihan ma pori ni kantoria, ningku do tong. Buatlah jemaat itu pada saat bernyanyi dia merasakan ada karunia yang diterima. Makana anggo itangar nasiam au mandoding vokal grup, selalu do hubedahon suaraku. Ase songon na menarik itangar nasiam. Anggo mandoding au lang rau da, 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 biasa-biasa. Karena aku sedikit banyak tahu not, aku berikan itu untuk supaya jemaat senang mendengar. Nah, anggo sega pe, ya, anggap nasiam ma homa na jenges, kan ai do. Jadi ai ma hita na markuria on. Inilah enaknya berjemaat. Kita punya pengharapan walau bage, walau banyak pergumulan. Tapi Rasul Paulus mengingatkan, jangan kau andalkan uangmu. Jangan kau andalkan pikiranmu. Jangan kau andalkan hartamu. Karena persekutuan yang dikehendaki Tuhan adalah persekutuan anggo boi hita marmalas ni uhur rup. Makana kan bani gati do anggo bani sanggah program kerja do hupadas ai, jemaat yang bertumbuh adalah jemaat yang saling mengasihi. Jadi anggo lang adong kasih i tongah-tongah ni kuriata, lang adong guna ni gareja on ibere Tuhan hubanta. Adong holongku, tapi husimpan-simpan. Kan? Anggo songon Sintua Munte, porini adong leleni. Sahali-sahali mangan daging lele hita jolma bakar-bakar kan. Kira-kira sonai ge. Au porini adong minak, pabrik minak au. Sahali-sahali hita boi bakar-bakar pakai minyak goreng. Kan ai do. Maningon sonai ma namin sodap ni na markuria. Tapi anggo ai do ipabuni-buni hita, Rasul Paulus mengatakan, karunia yang aku berikan kepadamu adalah karena bantuan orang lain. Lang adong na dong banta on pitah halani gogohta jadi dapotta ai. Lang adong ai. Makana anggo sanggah marsikolah hita nini, manusia adalah makhluk sosial nini. Jadi anggo lang marsosial pe hita, roh hu gareja on, dapot panorang ni masuk, habis ai sai gareja mulak. Emang itu yang Tuhan kehendaki dari karunia yang Tuhan berikan sama kita? Ihatahon ma, sonari hita sidang jemaat. Ah, nasiam ma sidang jemaat, au mulak ma au nini. Memang sonai ma na iharosuhkon ni Naibata? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, anggo dong na fals ijai, marosuh do nasiam manangar? Sonai ma hita i kuria on, sada tubuh do hita. Anggo sonai, tontu mari memberikan karunia yang ada pada kita untuk kemuliaan nama Tuhan di gereja ini. Jangan pernah mengambil kemuliaan Tuhan untuk kemuliaan kita. Makana gati do hudokkon WhatsApp pun di gereja on. Jangan pernah satu orang kita ini tidak merasa ini milik kita. Sekecil apapun persembahan kita. Kan ai do tong ningku. Ase mahua? Ase boi sada, supaya bisa kita di jemaat ini satu untuk menyembah melalui persekutuan. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, domu hujon, tontu aha do na gabe perenungan hubanta, na parlobei sebagai anggota tubuh, tetaplah memelihara hubungan yang harmoni. Iboto nasiam dulu. Harmoni. Kan ada dulu lagunya. Itu kan enak lagunya itu. Nah, walaupun di dalam keberagaman, age pe marselisih pendapat hita pakon si A, si B, si C, ingatlah, au pakon ham sada tubuh i lobei-lobei ni Naibata. Anggo sonai do, kenapa saling menyakiti? Kenapa saling mengatai? Saling menjunjung tinggi bahwa setiap orang berharga dan dikasihi Tuhan. Jadi anggo isahapi nasiam ma au, berarti na isahapi nasiam ai Tuhan do. Ai sarupa do hita ikasihi Tuhan, tapi isahapi nasiam au. Artinya, nasiam mangkatai-katai Naibata. Ai ma pesan ijon, karena salah satunya sakit, semua akan merasa sakit. Jadi, sebagaimana anggota tubuh, hendaklah bersimpati dan berempatilah terhadap sesama. Jadi ulang holi ihatahon hita, ah, au susah pe lang adong ipardiatei kuria nini. Kan gati do hita mangkatahon sonai. Ma, memang roh hu gareja pe ia mambaen borit ni uhur hasoman do tong, ija ra ma mamperhation. Ai ma terkadang surat ni Rasul Paulus on. Kalau kita menyatakan kita bersekutu di dalam Tuhan, dalam gereja ini, anggo borit ma pangahap uhur ni ham, borit ma pangahap ni uhurhu. Halani aha? Halani dear. Halani sadari, halani husadari, memang kami sama-sama dikasihi Tuhan. Ai ma na parlobei. Na paduahon anggo idah hita, setiap anggota harus terhubung satu dengan yang lain. Jadi jangan yang ada kita ini merasa jago, merasa hebat. Karena kita punya keterkaitan satu dengan yang lain dalam pelayanan di gereja ini. Sehingga dapat saling melengkapi. Ah, kan malas ma uhur anggo sonai. Anggo dear ma parsaoranku bani Inang Elserida on kan, Kak, aku ada pergumulan loh, Kak. Sepertinya kayaknya nggak kuat aku kalau kakak nggak mau bantu. Gimana menurut kakak? Halo, roh ma hu rumah, tapi boan dayok na binatur ni kan, repot do ma kan? Anggo ihatahon ma, ah, boi ma, roh hu rumah, tapi boan dayok na binatur ni, ah. Nah, artinya itulah enaknya persekutuan kalau kita merasa satu kasih dalam gereja kita ini. Ini dapat tercapai ketika di antara masing-masing anggota memiliki kerendahan hati. Jadi, maningon martoru ni uhur do ma hita. Ulang gi ma agak sedikit adong banta songon na mambusukkon dada ma, ai segak ni puranger ai. Ai torah agak ni ia. Ai Tuhan ia, ai ma na lepak. Kalau anggo sonai pe pemikiranta, lang boi satubuh, sada tubuh kita i kuria ni Tuhanta. Bila ia mempunyai kelebihan dibanding yang lain, dia menyadari. Maningon isadari hita do na kelebihan na adong banta i tongah-tongah ni kuria adalah berasal dari pemberian Tuhan. Jadi anggo adong pe mobilta baru, mobil baru hita, mintor parkir nasiam i lobei ni pas kacok kan, tapi ibagas uhur ini punya jemaat. Ai do. Jadi anggo sonai ma hape i ro ma majelis, porini ndang adong tumpanganni, hanami boi manumpang tene, bapa, inang. Eta, eta, eta. Anggo boi mangan panggang homa sebelum das rumah. Kan soda bata belang sonai. Ai ma persekutuan na iharosuhkon ni Naibata marhite surat ni Rasul Paulus age hubanta bani siang ni ari on. Na patoluhon na boi idah hita haganupan kuria ni Tuhanta, mari kita sama-sama menjaga persekutuan. Anggo ihatahon menjaga persekutuan kan tontu ipikiri hita ma, oh berarti au parsahampu ulang be songon na boi menyakiti hasoman. Kan ai nai. Baru, oh, anggo songon hape parlahouku, kalau kelakuanku seperti ini, oh ternyata tersinggung dia. Oh, kalau aku rupanya suka bernyanyi yang menyinggung perasaan, oh ternyata dia nggak suka. Kan? Peliharalah persekutuan. Ase mahua, ase ulang maborit uhur ni hasomanta, halani parlaho parsahap na ipataridahkon hita i tongah-tongah ni kurianta. Domu hubani tercipta kekuatan dalam menghasilkan nilai-nilai yang baik, yang berkenan kepada Tuhan. Jadi lang berkenan hubani PMJ nasiam anggo mambaen sonai da. Ah, sudah ma da PMJ ai, au mambaen na dear songon on, sonon. Na goran ni sidea do itangar i GKPS on nini. Kan adong hita sonai kadang. Anggo dear ma hubaen porini, dear ma ari apa nini anu. Ah, sudah ma da. Sudah ma PMJ ai ibaen ijai aha do, prasasti. Ah, sudah ma sidea da, hape kuria do haganupan mambangun on. Sudah ma sidea. Anggo ai pe pikiri hita, kita tidak punya satu kekuatan. Kita membuat Tuhan tidak berkenan dalam hidup kita. Anggo boi namin, i, jenges tene, sonon ma namin kuria on. Anggo boi boi hita ni sebelah ai. Ah, sebelah kita si prasasti ni. Ah, anggo ai, Tuhan memberkati. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, banyak anggota, tetapi satu tubuh. Bahat latar belakang pargoluhan, pergumulan ni kuria i tongah-tongah ni pargoluhanta. Tapi kita percaya bahwa kita adalah satu tubuh di hadapan Tuhan. Ulang adong na fals songon doding not nongkan ai na ipatugah hita. Mari berperan melaksanakan domu hubani karunia na ibere hubanta. Anggo ulang homa pengurus seksi sekolah minggu on holi hubani sektor. Anggo ai ra ma badai pengurus sektor pakon guru sekolah minggu, pengurus sekolah minggu. Artinya pengurus sekolah minggu, domma ondos hubani nasiam, sonaha ase dakdanak di kurianta on roh hubani Naibata. Tapi anggo dakdanak ni lang roh homa hu gereja, ulang salahkon hita pengurus atau guru sekolah minggu. Hita sebagai orang tua, na domma itodo marhitei sada tubuh i lobei-lobei ni Naibata. Anggo lang margereja niombahta, orang tua do na salah. Jangan pernah melihat kesalahan orang lain, tapi maningon idah hita do dirinta. Domu hubani karunia na dob ondos hubanta, sudahkah kita laksanakan dengan baik? Ai au malas do mangida, saya sukacita melihat na maposo ini. Pertumbuhan pelayanan na maposo di jemaat ini sungguh luar biasa. Biarlah melalui kesaksian persekutuan na maposo ini, kita mengingatkan niombah na domma memang boi panorangni ase bersekutu. Roh ia hubani Tuhan, lang roh ia hubani na maposo, tapi roh hubani Tuhan, ase bani ujungni, bani goluhni, dapotan pasu-pasu ma ia. Janah malas ni uhur. Hita haganupan kuria ni Tuhanta, tontu sada malas ni uhur, sada perenungan hubanta, ase mahua, ase mahua ma perenungan on das hubanta. Ase boi songon na hupadas nongkan ai, roh hita hu gareja on, ulang mutung gibohi ai. Tapi bagat kan sudah sonai. Anggo dong pe mangkatai ham, ih, kenapa ya sonon ham sonon? Nai ma lobe. Ai ma ia malaskonon. Kan enak nggak begitu? Tapi jangan pernah kita melihat diri orang lain tanpa melihat diri kita. Halani ai do surat ni Rasul Paulus na das hubanta siang ni ari on. Amin, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata nami, tarima kasih sombahon hanami hu Bamu Tuhan. Domma ipaingat Ham hanami marhitei kota Korintus, na ija pagori ni kuriaMu ipaingat Ham sada do ibagas tubuh, ai ma Jesus Kristus Tuhan nami. Janah bani panorang on Tuhan, malas homa uhur nami bani pasu-pasuMu na dob ondos hubannami. Ai ma hubani kuriaMu, na ibagas malas ni uhur martambah umur ni sidea sataon Tuhan. Inang Rosdiana Turnip, Inang Erni Armidi Sitorus, Bapa Efran Maruli Tua Damanik. Tontu haganupan in Tuhan, halani holongMu do hubannami. Ase tambahkon Ham ma homa pasu-pasuMu in bani malas ni uhur ni sidea. Ase lambin ibotoh sidea haganupan in pitah halani pasu-pasu pakon idop ni uhurMu do. Sonai age hasoman nami na berulang tahun bani ulang tahun perkawinan. Keluarga Daniel Hartanto pakon Inang Delva Selviana. Bapa Leo Walman Girsang, Inang Alen Saida Saragi. Gabe keluarga na penuh pasu-pasu, janah sitiruon ma sidea, pataridahkon malas ni uhur, holong na humbaMu in, hubani hanami samakanami. Sonin ma jenges ni Tuhan, ase marpasu-pasu Ham hubani haganup kuriaMu, tarlobih GKPS Harapan Indah on. Tontu bani panorang on iondoskon hanami ma homa kuria on hubagas tanganMu Tuhan. Bani buei ni pergumulan-pergumulan nami. Parnaboritan, ekonomi, parsikolahan, tontu lang itadingkon Ham hanami Tuhan. Porsaya do hanami, togu-toguonMu do kuria on, ase marhitei ai TonduyMu, Tonduy Na Pansing, na pahotkon kuriaMu, ase tongon ma homa sada tubuh do hanami ibagas goranMu. Tarima kasih ma Tuhan, ondos hubaMu tonggo nami on, ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakaian na mapansing. Sonari patumpu hita ma galanganta. Allah Bapa, sungguh besar kasih-Mu, Engkau selalu hadir dalam setiap langkahku. Sungguh indah ku menjadi anak-Mu, hidup dalam kasih-Mu, kasih yang tak ternilai. Tak sanggup aku membalas kasih-Mu. Hanya ini, Bapa, yang ku bisa. Bapa, terimalah persembahan hatiku, nyanyian pujian kepada-Mu. Ini diriku, jadikanlah alatmu. Terimalah, Bapa, persembahan hati. Allah Bapa, sungguh besar kasih-Mu, Engkau selalu hadir dalam setiap langkahku. Sungguh indah ku menjadi anak-Mu, hidup dalam kasih-Mu, kasih yang tak ternilai. Tak sanggup aku membalas kasih-Mu. Hanya ini, Bapa, yang ku bisa. Bapa, terimalah persembahan hatiku, nyanyian pujian kepada-Mu. Ini diriku, jadikanlah alat-Mu. Terimalah, Bapa, persembahan hati. Terimalah, Bapa, persembahan hati. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganupan goluhnami. Tarima kasih ma hatahonnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhioun, harjorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, Iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangan nami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu bahen hamuliaonMu. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhannami. Amin. Tonduy daging uhur ampa gogoh in. Tonduy daging uhur ampa gogoh in. Ulang bainasa, sai Bamu ma in, ingon gok Bamu ma. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buahnima ai. Ase ibere bannima sagala sipinindonima humbani Bapa in marhitei goranKu. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Ya, salam hita kiri kanan kasomanta. Domma selesai kebaktianta. Ya. Salom ma banta ganupan. Ya, malas uhur dear mardalan kebaktian minggunta sogot on. Ya. Ibagas pasu-pasu Tuhan hita. Hita, Tuhan senang anggo hita sebagai pendengar firman. Tapi Tuhan jauh lebih senang anggo hita sebagai pelaku-pelaku firman. Ase sidalankon ma ambilan ai bagas kehidupanta, bagas keluargata, ija pe hita marianan. Domma ma ilantik seksi sekolah minggu. Puji Tuhan, boi ma bekerja sadari on, mulai sadari on seksi sekolah minggu. Terima kasih bani nasiam na melayani, pananger nami, Sintua Fernando Sinaga, paragenda, mandoding Sintua Donna Tondang, ya, nasiam na manggalang, nasiam kantoria, mantap kantoria nasiam, ya. Kevin, ya, musik bagus, luar biasa. Sonai age homa ni penerima tamu. Sadari on, setelah kita kebaktian minggu, kita akan adakan sidang jemaat. Jadi, terutama bani nasiam generasi Z, ya, generasi milenial, ya. Mungkin adong masukan-masukan bani pelayananta, ase lebih maju ke depan, ya. Ase bere nasiam mungkin masukan bani sidang jemaatta. Jadi, kita mungkin istirahat setengah jam. Setelah istirahat setengah jam, baru langsung masih mulai homa ni sidang jemaatta. Ya, adong do isiapkon makan siangta. Ya, ulang pala nasiam gobir untuk makan siang, ya. Adong do makan siangta untuk sidang jemaat sadari on. Ya, jadi lang kelaparan hita. Adong do, adong siang, adong do snack. Ya. Bujur do Tuhan ai, ya. Tuhan ai. Adong do pisang goreng, adong RT-ta gitu. Ya, jadi salnai jangan dulu pulang. Kami undang semua jemaat untuk mengikuti sidang jemaat. Berikan masukan-masukan untuk pelayanan ke depan agar lebih baik pelayanan kita di gereja ini. Nah, ma hata nami, nasiam na martugas, sonai homa nasiam seksi sekolah minggu na baru dilantik, maju ma nasiam, ase isalami hanami nasiam seksi sekolah minggu. Ya, maju ma nasiam, marbaris ma nasiam. Ya, ase salami hita ma na martugas, sonai homa seksi sekolah minggu. Kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu